Kenapo bisa terjadi hati dapek ka tamalahung ko? Tadi awak sadang galau ndak? Kini mau kecekan. Ah, masalah hati ko takunci. Baa mangko dapek ka tamalahung? Jangan salahkan Allah. Hati mangko takunci dek parangai awak. Di pado lahiriahnyo iyo. Pado hakikaik iyo Allah nan mancap mo, Allah manyabuik ka tamalahung dalam Quran mah. Tapi pado lahirnyo, karajo awak lah nan manutuik ati awak. Ambo agiah contoh supayo ngarati awak. Awak lai tantu dek awak kaco. Ko kaco namonyo. Caliak lah tu, ha? Kaco tu ibaraik hati. Kaca ini bersih, mo bening nampak tu ari sabaliak tu batang sawik, ah. Tapi hati-hati, ini kaca bagaikan hati. Setiap arinyo akan dihinggapi oleh debu. Berdebu sahari, berdebu 2 hari, baibu, badabu, baabu 3 hari, sampai satahun. Ado kawan, ari tiok ari ka rayo, diosoh we pintu e. Bakarek ni. Lah jo koran lo ni man wak basuara man tu, man ni man. Pi baa kok babu jo ni man? Ah, jawab ni man, iyo tu angku mamasuah kaco ari ka rayo je, kalau uni nak uni sakali sahari tiok sanjo balap kaco. Caliak man ni man barasiah je kaco we taruihnyo. Ari ka rayo murah jo mambarasiahnyo. Kenapo kaco umah awak alah jo benso? Anu tu sinso mama. Ayo rinso bagai. Ndak amuah barasiah nang kau. Kenapa ini terjadi? Baso siko lah dek karek, man ni man. Lah dek karek ati tu. Tiok ari babu aja pikia mah. Tiok ari bagonjiang, tiok ari sakik ati, tiok ari bingik, tiok ari sagalo macam, tiok ari mambunguik, tiok ari manjunguik. Senek je sarinyo, dak taraso senek, sari senek, sari tiok ari senekan laki lawan. Bara ko jo mah sampai 300 ni tahu dek jo nak gencu, kini lah naiak 10 ribu. Wardah tu biaso 45, kini lah 38, ampek, lah 50 ah. Mangawau mari jaliak. Ajo kato urang incu je lah 50 ah ko udah. Alun meko lado, alun garam, alun lauak, alun iko, pempek, sakali ini, itu. Oh. Ah, kecek laki e, ah, baa dek den, aden iko upah panjek den manimo baru. Anyo mamanjek karajo laki e. Mamanjek baruak. Iyo mamanjek kambia jo baruak. Kalau di kampuang awak ko kan tukang baruak namo e. Ndak tukang kambia je sabuik urang dah. Ado sabuik urang manga karajo ajo anu tu tukang baruak. Mau lalu beko tok baruak, akan lalu tukang baruak sorangan. Ndak baa ge doh, ndak doh ge maremehan urang tukang baruak tu dah. Cuma bahasanya yang begitu. Ah, urang tukang baruak tu lah bangih dah. Jo, jo baruak. Ndak lah bangihnyo lah paham itu. Ah, tu kode bahasa, Pak. Ah, tu bernoda hati tu dunsanak oi urang induak. Iyo lai tu angku dimaohan dek suami awaknyo. Iyo lai ditambahi pitih lanjuik. Cuma hatimu sudah berdebu. Ah, basobok Uni Aman. Kama nini? Ka pasa ma alah. Awak ndak talakik ka pasa, udah ndak rumah, anak-anak dah nyang kadai. Bakirin je awak lauak agak 20 aki uni mujue baa. Nyadih. Oh, pitih. Kirim pitih dek awak 20. Awak ko jo ndak rumah. Kadai kadai ndak do, bakirin je lauak 20. Tibo di balai Nenek Mujue lah baputa lah di balai, basobok lah lauak dek Nenek Mujue, yo bana rancak, tandem anu kini ko kalua. Oh, ndak. Sarai, sarai. Lah dibari Nenek sarai ko lauak 20 tok diri dulu nan ka pikirin nyaman nak takana dek doh. Ah, lah bali lauak 20 ribu, lah puta-puta, lah dibali kunik, lah dibali bawang, lah dibali sagalo macam, lah bali karupuak ge, apo namonyo ko, untuak oleh-oleh, tapai, panci. Kenyo ka pulang, takelok ka kadai lauak baliak. Takana kirin nian. Yo, lauak. Lauak jo urang rumah jorong bana ni ndak takana, ya Allah. Ah, kebetulan awak ka kalua di balai tu. Lauak nan saonggok 20 tadi, ari lah 2.30, tigo onggok 20. Itu anciannyo. Ndak do baa caro do. Dibali lauak 20, bara kini songkua ko yuang urang paja tadi yo lai. Oh, kini ari lah sanjo, Tek, lah tigo onggok 20 lai. Tadi duo onggok 10 songgok, Tek. Tadi pagi jam 9 waktu babaleh ni 20 songgok. Jam 1 lah 10 ribu songgok. Jam 3 awak lah pulang satangah 4, tigo onggok 20. Ah, balilah. Nyaman makin bara tadi? Balilah 20 ayuang. Diagiah tigo onggok disambah lo sakawik. Tigo kali punyo awak tadi. Di jalan bapikia nama. Ah, coba tanyo ambo dek dunsanak, nama awak agiahan, nan bali 20 nan partamo apo 20 nan kudian? Yo bana tu. Paliang-paliang takana di ati awak saelok-elok urang dicampuan lauak ko tu dibagi duo. Itulah saelok-elok urang. Sabananyo anda tetap berdosa. Nan wak bali partamo 20 ribu saonggok ko nan punyo awak. Nan duo, nan tigo onggok 20 ribu ko memang rasaki urang bakirin sabananyo mah. Tapi kadang-kadang di siko awak indak tahu. Kecek wak ndak baa je, samo jo urang tukang, ko kencong kanga, ndak baa tu doh, ndak nampak na tu doh. Tu kan palapehan karajo inyo ndak maulang, sabananyo tetap kencong lagi kamaik tu nyo. Kencong kanga, baa kokang, kencong kang. Kecek pak tukang ndak baa senek ko kodongku, ndak nampak na dek urang ko doh. Tu ka dipangan dipaso jo le. Ah, iyolah. Tapi tetap saja satiok urang maliek nampak takah tu lo nyo. Ndak baa na ko doh sangenek ko pitih urang talonsong ka awak. Ndak baa na ko doh kecek napasu wak. Iyolah, oke, ndak diminta dek urang ko pitih wak talabiah ke 10 ribu, 20 ribu. Terus ndak baa na doh cek wak. Ah, kironyo tetap juo nyo laki ari kiamaik awak bautang bado. Tu mangko, ndak buliah mambali jariang baborong. Jariang urang di ateh je baronyo diborong dek awak 800 ribu. Padia je lah Pais. Ah, 800, nyo 400 sakaruang. Dibali 800 ribu tu duo karuang dapek eneknyo. Kironyo dunsanak yang hadir, dapek salapan karuang. Baa parasaan urang punyo jariang, sanang apo rusuah? Rusuah lah, nyo. Dijua 800 duo karuang, nyo dapek lapan karuang. Tu manang urang mambali ko, iya. Kiro e, dibali 800 dapek sakaruangnyo. Sia nan rugi, urang mambali kan? Ah, jadi dak ado nan elok caro. Urang mambali kecewa ndak elok, urang manjua kecewa juo indak elok. Ah, walaupun ndak baa tu baa lai, nyo kalah diborong e. Kan di ujuang kecek ko tu. Tu baa lai. Ya, kalah rasaki e tu mah we lah mamborong. Pi walaupun baa lai na, tetap har date har, ram date ram. Baa lai mangecek nai ka awak lai. Mapuih, eh? Astagfirullahaladzim. Mapuih itu nan partamo sakali bakecek Bapak Mantri tobat. Nan kaduo bajanji ndak ka maulang lai. Nan katigo kalau buliah babayia nek. Baa ka yuang. Nampak dek den rugi ang mah. Ang bali 800 kiro e mah. Oh, duo sakaruang dapek. Arago jariang sakaruang kan 400 misalan. Rugi ang kanai nampak dek den li baa dek ang tu yuang. Ko baitu banyak yuang, pulang pitih ang 400 lai. Ndak dialah ni biaso tu nyo, itulah resiko ambo lo. Ndak do yuang, ndak lamak ati uni do, ambiaklah 200 dek ang ah, daripado jan barek nang. Kan tu sabarasiah-barasiah urang. Sabarasiah urang. Tapi awak kadang bapikia, kok awak ratu yo tungku kok tibo dinyo balabiah lai ka ratu ka awak ko tu. Dapek dek 10 karuang dibagi 800, bukan duo karuang tu nyo ah. Dapek dek 10 karuang. Lian muah duit awak kati dah. Alhamdulillah ni, jariang ni dia ka 800 nyo garam duo karuang. Kiro dapek 10 karuang ni. Ko ni ah, tambah pitih ni 2 juta lai ah. Amuah ati dah. Jawab indak je lah, indak eh. Api dialah, inyo dialah mode tu. Pi awak dek lah mangaji, ndak arah tu doh. Ambo lah terdeteksi dek ambo dek diri ambo. Ambo, Bapak Ibu yang ambo hormati, ado di masajik Pesma tadi tu mah. Nyo kan amplop tu banamo. Imam baco khutubah sagalo macam. Baco khutubah, baco, bajadi imam, baco tahlil. Diagiah dek urang hadiah 250 ribu. Tatulih imam sinan tu, imam, tuangku imam. Ambo tukang caramahnyo. Tukang caramah tu kadang-kadang 150, kadang-kadang 100. Tukang abang 50. Kironyo dek sasak urang, tibo di rumah dicaliak tatulih Ungku Imam TS, baisi 250. Kan mujua wak tu ah. Atur neh 100 nyo, 150, buntuang wak 100 neh. Ambo langsuang telepon tu. "Mak, Ngku, a kaba Ngku? Baa ka Ngku, amplop ambo balabiah Ngku siis ko." Ngku siis tu. Isie baa ko? Ha, tu lah rajaki Ngku lo tu mah je. Den jujuang, alhamdulillah. Lun tahu lo leh, Bu, man nan dek awak tu, antah pai ka nyo, antah pai ka Garin, antah nan Garin dapek dek 50. Tapi yang manjadi panyakik apo? Kalau awak aniang je, barati awak dak mintak gila. Sinan bajumaik tadi tu, Musaji, Pinago, Batang Tajongkek, Kutaji. Alhamdulillah, awak di Majumaik tu. Kalau ndak di Masjid Tumbuah, kalau ndak Masjid yang Kapeh, kalau ndak Masjid Cangandah, kalau ndak Masjid Tapunduang. Itu Jumaik, limo tu sajo. Pi kini baa Ngku sarik di kampuang Jumaik tu, Ngku, dek situasi pagi jurusan mantan anak ni tu, cucu tu balanjo jo makanan ni batigo di pesantren. Ko bampek jo pesantren ni, Bang. Ko lah pesantren. Ampek samba tu samo cek keluarga banyak. Seminggu. Ah, antah nasinyo, nasi awak lah mak dia. Ambo yakin bahwa karajo ambo nilainyo ibadah di sisi Allah. Sabab ilmunyo awak tahu, basadakah ka urang pahalonyo sekian, basadakah ka anak mangaji pesantren, itu pahalonyo berlipat ganda. Jadi karajo tu usaholah inyo sanak, karajo tu karajo nan banilai ibadah. Kalau ndak awak rugi, jan batanyo-tanyo ka ambo, ndak baa tu Ngku, pitih banyak, pangkek tinggi, umah mewah, istri cantik, tapi ati kusuah. Usuah dari siko ka siko, dari masalah iko, masalah iko, masalah iko. Jawab, karena Anda jauh dari la ilaha illallah. Tu gunoe awak mamasuakan anak ka pesantren. Ambo lah bangih ka urang. Hei, anak awak narkoba, anak awak berzina, anak awak dilagian urang, anak awak ndak iko, anak awak ndak baiak, anak awak tatangkok, jangan salahkan dia. Salahkanlah dirimu. Waktu kecil kamu ingek apo? Wakatu sagadang ko, sagadang ko, kama pangana awak? Jan salahan anak awak narkoba lai deh. Jan salahan anak awak jadi urang maliang lai deh. Jan salahan anak awak korupsi lai. Jan salahan anak awak kok mampacawian awak lai. Jan salahan anak awak kok ndak berbakti ka awak lai. Jan salahan anak awak kok ndak ka jamaik. Jan salahan anak awak kalau inyo indak berbuat baik. Salahkanlah dirimu, menyesallah kepada Allah. Kenapa aku waktu kecil, ya Allah, tidak teringat dek ku anak aku? Sedangkan ambo manyuruah urang, ka baminantu men baru, minantu men baru, ka baminantu baru. Ha, basuah-basuah kalua. Ka baminantu jo baru, Bu Man, lah ambo kecek ka urang ko. Tolong ya, minta ka Tuhan, ya Allah. Ko dapek anak ambo keturunan dari minantu ko, ya Allah. Ambo masuakan ka pondok pesantren cucu ambo. Amin, ya Rabbal. Amin. Lu nikah lai ni, ka baminantu baru. Apolagi lah lampak hamil anak awak. Apolagi lah lahia cucu awak, cek awak cucu awak lahia tu, cucu itu fitnah, ujian dari Allah Subhanahu. Jo sumbayang 10 banti dek ko, jo ziarah-ziarah banti dek cucu. Bawa pai ko, mo cucu awak lah lahia lo tigo lai ko. Tu induak e ko, induak e karajo. Ayak minantu ni minantu ka ladang. Oh. Astagfirullah. Lah, secara nada yang bagus mau sampaian, jangan marahi anakmu, jangan marahi keluargamu, marahilah diri Anda sendiri. Kenapa waktu kecil awak ndak ingek dulu? Apokoh wakatu awak baranak tu ndak ado ungku dan ustad maingek-an labiah banyak, labiah hebat-hebat guru-guru dulu pado kami kini lai? Kini kami, ya, kini kami ka ditonton urangnyo nyo. Ungku ko hebat, ustad ko hebat, hebat, ditonton lah tu, cek dia ado di karajo ni. Pelapak mandanga ungku tu ceramah malam. Ah, tu beko ni ndak cewek sebenarnya subuah. Alah diagiah peringatan terakhir bahwa barang siapo yang tidak sumbayang subuah dua rakaat, sama besar dosanya dengan berzina dengan ibunya. Tetap jo ndak sumbayang ado. Kan main-main maninggakan sumbayang deh, sumbayang subuah, sumbayang zuhur, sumbayang asar, sumbayang luhur. Awak di rumah ko urang ka Makkah, bisuak ko pai sumbayang. Banyak sangaik ko pai mah, sabab buya pai, Buya Haji Jai. Kos 26 juta, buman baa? Ayolah, ni Pida, sabuik ka Pidi, Pak Pidi. Urang Maulid Nabi berzikir sarafal anam di Madinah. Kuota masih ada. Tinggal berangkat. Dengan guru-guru, dengan pemerintah daerah Kabupaten Padang Pariaman. Bersarafal anam di kota Madinah. Onde mande siko sarafal anam tu, terima tu, tulis itu. Nah, jadi itu isinya apa? Kalau hati lai ndak dapek ka tamal, ha, bilo hati dapek ka tamalahu, ha, sabagaimano ambo sampaian? Jo mancaliak-caliak ungku bantuak ubilih nampak dek. Itulah babahayo panyakik urang tu ni. Ya. Ko ungku ko awak eh kanai tu deh. Bagunjiang nan bagunjiang tu awak tu. Ndak bakasapoan tu awak lo tu. Nan malawan ka laki tu awak lo tu. Nan indak mambayia utang tu, tu aden lo di kau tu. Nan masak sapadan tu aden lo tu mau. Nan manciluik tu aden lo tu. Nan indak bakasapoan dunsanak tu aden lo tu. Itu je dibaco di ungku tu lah. Nampak ungku, nampak je oto ungku, ha, tu kaleng aku. Pak deh, semalam sino ungku. Ko mari wana mariak-riak awal. Ado lah, mah laporan. Ungku caramah deh, tu deh kecek deh, urang mariak-riak. Yo, tu tando urang tu, urang tu ndak baka, tu bariak-riak. Kalau urang elok-elok kan ado bariak-riak, ado bariak-riak, ado, ado. Tapi kalau urang tu ndak ado isi palo tu kan ado riak-riak. Ah, no, no. Kebebasan berdakwah tu model itu gaya masing-masing. Baa caro urang tu paham jo kaji. Ah, model ko nak ditaranga dek awak kajadian dunia kini ko. Lai tantu dek awak ekonomi susah, narkoba merajalela, maliang mamaliang, musibah, panyakik, mati, torolah eh tibo kini ko. Kenapa iyo muah mamuah? Ah, masalah tu kau. Masalahnyo dangkalnyo keimanan dan ketakwaan kapado la ilaha. Kito ponis kaji kito lek. Lah salasai tu mah tuangku tentang hati. Kalau hati lah terkunci, muluik takunci, mato takunci, talingo juo. Mangko ndak masuak akanyo ati, ai ndak masuak kabaikan, mangko ndak tadanga dek talingo nan baiak. Nan baiak-baiak tu lai banyak, tapi ndak tadanga dek doh, nan tadanga dek nan buruak-buruak nyo. Maka ujungnya, walahum azabun. Ah, ko nan awak ka takuik induak dunsanak. Lun ado urang nan kapeh ko nan kebal azab lai doh. Ko nan kapeh ko ndak, durian siko duri. Durian ko baduri kapeh, nyo durian kapeh. Durian sabatang, kapeh sabatang. Ado mak toko bunsu nan tahu tu makna tu nyo, tu mak tuo tu sia. Mak urang tuo lah. Kalau buat nan tuo mek namo tu dah. Ah, kito di durian kapeh ko lun ado surang alah lai doh nan kalua hak patennyo tahan azab, tahan narako. Ado tu? Ado nan piyo marek topah angko nak ka sisik narako nyo. Ah, ni topah angko si pancacang. Ah, manga. Ado sia tu ni. Uni tu di topah mau ni ko nak kita pong. Topah mau ni. Ni ko ciek lah ka surau no lah. Sampai ka surau bana mau. Dah paling rajin ngaji ko. Sinan dulu nyo ngaji tu. Akhirnyo tu kami bagus ni. Iyo, bako ambo mah. Iyo, bako ambo mah. Nama nan tahu ambo anak urang Piliang tu taraso dakek je. Ah, akhirnya lah mangaku kito dunsanak di mana saja berada, bahwa kito ndak ado nan tahan narako doh. Ado nan tahan narako? Mau mandoa tiok ari mah, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab." Dan paliarolah kami, ya Allah, dari azab neraka. Kalau iyo itu doa awak, itu kan, itu tujuan awak tu mah. Iduik di dunia bahagia, ya Allah. Iduik di akhirat bahagia lo. Ndak paralu na banyak arato tinggi pangkek doh. Kalau lai bahagia. Pi kok butuh harta untuk bahagia, yo dah cari harta. Butuh pangkat untuk bahagia, tapi carilah pangkat. Cuma bukan yang pangkat yang membahagiakan, bukan harta yang membahagiakan. Yang membahagiakan apa? Bilo Allah latakkan di hatimu raso tenang. Kunci bahagia tu kan murah, jadi media lah beredar mah. Apa itu? Bersyukurlah dengan apa adanya. Awak kalau manggaleh bauntuang, baugi ne deh. Bauntuang. Kalau ugi, Nyo bersyukur di ateh sagala apa adanya. Kalau wakatu buntuang lai awak bersyukur, wakatu sehat lai bersyukur, wakatu babaua elok-elok jo suami lai bersyukur. Cubo baliak, wakatu baugi lai bersyukur, wakatu sakik lai bersyukur, wakatu bini wak babini ciek lai lai bersyukur. Yo, jadilah. Bini wak balaki ciek lai, nah, laki wak bini ciek lai. Nah, jadi ndak ado bersyukur nak. Berarti jawab pertama tadi bohong itu. Terdeteksi. Waktu bauntuang bersyukur, lai ko. Waktu baugi bersyukur, lai, cewek. Ambo taruihnyo kan, oke, ambo tarimo dulu. Wakatu awak, oh, namo ko, sehat bersyukur, bersyukur. Wakatu awak sakik bersyukur, lai, aniang banyak kan. Wakatu babaua bersyukur ka iya. Wakatu laki wak babini ciek lai lai bersyukur. Kalau lai, cewek pendusta. Kan jujur tu. Jujur dusta namo tu berbeda. Jujur dusta. Anda, batin Anda menangis, tapi bibir mangecekannya tu. Tapi tak kok ado, kok nikah tanpa cinta, yo tu. Ado kan nikah tanpa cinta, mati laki, muju eh. Ni telepon eh mantan, "Halo, Bang, alah mati, Bang." Sampai jo niaik kito, Bang. Ah, kecek lagi. Kami dasar cinta. Iya. Ah, deh. Makanya dasar cinta, jadi bagus lah ya. Ah, cuma kito kini menggapai bahagia lai ko, ko puncak kaji lai ko. Menggapai bahagia dunia dan akhirat, sering ambo sampaikan di bibir ambo ko, bahwa banyak kekayaan yang tidak mengantarkan manusia kebahagiaannyo. Banyak pangkat, Sambo baru lah. Karirnyo bagus, naiak pangkek cepat. Tapi kironyo ndak mahantarnyo kebahagiaan dunia tu, nah. Ah, awak takah tu lo sabagian. Kadang-kadang nampak den ambo lah tuo payah. Wakatu mudo disanjuang bagaikan intan berpodi. Disanjung-sanjung bagaikan ndak dapek ka dibaco. Lah tuo ndak do dicaliak dek kamanakan ciek alah. Banci urang sabali. Ibarat kuciang kuruih lah tuo. Wakatu mudo a kotuak iyo bana palanjak bukik, di ma jo badatiaknyo tibo sinan. Nyo manyalasaian masalah. Kiro lah tuo dosa berbalik arah. Nak ajan urang beko ka singgah mananyo je indak urang. Mintuo li duit jo Mak Uniang tu mintuo. Ndak ado tatanyo. Baa keadaan Mak Uniang kini mintuo? Ndak ado lo. Alah, jadi untuk mencapai itu, rahasionyo apo ngko? Rahasionyo adolah rukun iman nan kaanam, Bu Man. Apa itu? Wa qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Bahwa kadar baiak, kadar buruak, sagalo nan tasuo lah dikadarkan dek Allah Subhanahu. Ambo luruih-luruih je batanyonyo. Ambo kan sakik patang ko 15 ari. Tako dek awak disakikan urang apo disakikan Allah? Kalau ado ka manilai tuangku tu dikanai urang, lah badoso lu urang gara-gara ambo sakik. Iyo, lah badoso lo, ungku sakik awak lo sato badoso. Ungku tu lo sakik ndak panah takana dek urang manyakik, takana dek nyo. Ambo basyukur, tanyo samo awak. Basyukur ambo sakik. Syukurnyo apo ngko? Allah ndak maambek kegiatan. Mau tabligh akbar sangat tanggal 28, 29, 30, 31, 1 sampai tanggal 5 terakhir di teater jo gubernur tu. Ndak ado makan. Makan taleh tu patang ko talok ewu tu. Anu tu, basalekan kami ko anu bubua. Tapi Allah ndak, ado yang ditagah, ado yang ditagah Allah, makan. Gunoe kana mangenekan dan manyanangan badan. Nan kegiatan taruih tangko bersyukur kapado Allah, baa ndak sabulan. Amun angku sakik ciek lai angku, ndak itu makasuik ambo doh. Makasuik dengan sakit pun awak bersyukur, acok takana Allah. Tiok makan. Alah. Kini nan masih model tu. Cubo langik-langik tinggal. Ah, cubo makna dalam kehidupan. Ambo yakin lah banyak parasaian awak pado ambo mah. Lah banyak awak lah tuo, lah banyak nan tasuo dek awak pado dek ambo mah. Maka hari ini, sia ko? Si Timbul tibo. Ah, si Rayo, cubo ko si Timbul. Kama ko bagalek? Bagalek yo. Patuik lancak baju yo. Oke. Nah, jadi kesimpulannya apa? Terimalah apa adanya, terimalah apa yang didatangkan Allah dengan bersyukur. Supaya apa? Supaya hati kita ndak ternoda. Ati ibarat kaco takana tadi. Tiok ari kanai abu kaco ko. Kalau nan sabana baa ngku, tiok ari lo nek dibarasiahan. Jo a mambarasiahan ko. Kaji lun tibo situ siko salah lah. Nan ka dibarasiahan ko ado duo, nan partamo tubuah nan kasa, nan kaduo tubuah nan aluih. Caro mambarasiahan ko nanti kito kaji, karano waktu kito alah terbatas. Maka oleh sebab karena itu, ambo cuma manyampaikan ka awak nan basamo bahwa di dalam hidup ini selalulah bersyukur di ateh sagalo nan talok di awak. Kok ndak talok, jan dipaso lo. Maka, rasio nan kaduo adolah banyak berzikir. Pabanyaklah ibadah. Nan rasaki ka sabanyak itu je nyo, Bu Man. Nan rajaki wak mandeh induak dunsanak ambo katakan itu nyo, nyo. Pi ibadah ndak dibuek namo doh. Bisuak sumbayang limo kali, sasamo kini buek tujuah lai. Sakali-sakali berduhalah anda. Sakali-sakali bertahajudlah. Sakali-sakali bersedekahlah. Berinfaklah. Carilah barokah. Nah, itulah kaji kito, ambo informasikan bagi kito semua. Kito ziarah tanggal 5, manutuik wirid tanggal 16. Jadi, itu informasi, tanggal 5 bulan 2 ziarah, manutuik wirid tanggal 16 bulan 2 Kamisnyo. Kami bisuak kami cek lai wirid, sudah tu cubo kami duo kali sudah tu nutuik wirid. Kok cadiaklah tanggal, tanggal 5 ziarah bulan 2 dan tanggal 16 penutupan wirid. Mudah-mudahan dapek barakat guru sampai Nabi rahmat Allah. Salamaik awak di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.